Congo budiakala Congo tekila mwana Congo mubaka mpova yuti ya bantu mwana Congo binda mene mukisonga evo kizaikisa savo mononge tibaka kazu muwola yaye kumba mene kiala lusila ngudia me wena muliola nanga vosediame wena muliola nimi savo mononge na fumu nanga mwana nimi nene tangizame fulbia byonsono muni na yenge kieno mutatu kya masini. Ngizi di mu video yayi mu vovila fioti samiti vyoka muzikwa dieto mudibundu dieto ye beto babonso no mutu kavila keneko tunadila mfumweto ni mwanda semi beto baboto ne malongi tutumni zaya fumu mwanda semi inani malongi mandi ya nivo kena kutusisa munzila ko semodi audio pova yoyo yena mpova ya ntumwa mekasi landila mu mambu momo landila mambu mapila yoyo longi kena kutusisa munzila ko c'est vrai mais longi wakala kutuvovela pediaka par rapport Mbingana batekolo banoni nankanda mbizi andeo ya batekolo banoni nankanda mbizi kaka wafila batekolo benda baga bimfumu kinanga malafu mwana mfwenge luzeye kya salo masala batekolo baenda vonda mpaka samda mudyankindi donc mbio evo bio bingana bio lonka kala kutu vila. Alors, mpova zantumwa tumwa za zonso nozikuizanga bavanza yayi bavovilanga mbingana bingana biobyo bibinda mene bangulwa kilivo kala sani ya biza ya kala wakati kwa ntumwa yoyo yenkangu wowo beto makesa bundia Kongo beto bankaka vingila bimangu bankaka vovano Kongo dinakuluka bankaka benezi programme zao bauvo bena kwela kaka matondo bena kwela kaka mu Kongo diampa bankaka bauvo ni mwanda nsemi kakulula Kongo kilivo kinkole kia manisa mene mwanda nsemi yani kibeni kalendi kula Kongo ko semudio dio salu yani kaizila kia kuza kutuvana tete malongi kaiza kutite mubimangu ko paske mfumu kimbangu yani waiza mubimangu elwaza ya bwei mfumu kimbangu kasubila wazola tona kutulonga la mistiki Kongo mentangu ya kala lukufi mfumu kimbangu walomba ni mwanda nsemi kilivo yani keza katulonga la mistiki Kongo tuzaidi betu babo longi walonga plus de 30 ans uzamana malongi mani wakuma kunchuka wakala kutuvela wao kwa tulendo niwa katuvela kwa tulendo utikwiza kwa tulendo unakwiza kangina zola kota fulvio bioko mikasi beto bonso tuzei wao tuzei mao longi kala kutuvela mama kwa tulendo alors pangzambe vava kinto le vova ngina vana mbote evo yenge kwa mbuta za bantu bena kutu bakusa mbuta betinwana kintwadi muwola ya ikili bundia Kongo dia natante momonza ya vimba leko tutidila mfumweto katuna dila kaka mfumweto ko kadi mfumweto katusisidi monzila kasi katusisidi bana bantiona ko katusidi kintiona ko katusidi malongi tufutuka mutando kya tinu vitankanga ntinu buka sotoka bazenga ntu ntinu wowo ne vitankanga mukongo dia ntontela kifuidi kya ngolo kya kota Kongo dia tontela dia kota kifuidi bakongo bakondwa ntontela sembau basalila kingolo kimfuzi
kwenda kumfuta sambila kilivo batata bafilisa nani ntotela wa mona kumbanza kongo kangina zola kota kunako kadi tuze malongi tuze ipila masukila ya vitakimpa wakala ye minu lutila babo basala sana ya mafuta wakala boba ya vitakimpa pe yani nzila kasukila bankuyoka kasi yani vo malungane etipa kosa malungane ça signifie to abaka fioti ndungunu mamankaka fumukimba ngwaiza sekatona longela matebo maputuki bezi kukanga walomba longe kongo unu kiaki kina dia kitwa de bedu tusidi munza ya kinsuni yani wele munza ya kimpeve simudio nangeti lomba kwa bakongo babo kama kesa mpunda kongo babo tangu yayi kaina tangu ya zonza ko tangu ya kaina tangu ya vovana mambiko tangu yayi kaina tangu ya yayi nwakutu ko kinanga tusalabwei me tangu yayi na tangu ya lomba wa ungolo za batata kilivo twazaya bwei tunalombela mutu wankaka bafuluti yoke pele ko dina mpasi mubeto me tunalomba ngolo za sadila bakongo muntama bena kwenda kumfuta kumpinda lomba ngolo ye batuvana ntotela wankaka mido mutanduki yake ni mwana simu tuvende malongi mamo mena yeto mekasi feti lomba kota bisombe lumbu ya bingi mutomba mvutu kwa batata bampungu tulendo nga boi ndonge ko nga tisidi munzila nanga mambo nzole vwa mamomo ngiti sami sampangi zetu kwa dia tatiti kia toloka tuenda kuntwala babonso no betina tamvola ngani mkati babundi ya Kongo babonswa pasi ye vondwa babonso no ba nete mvola ngani mudibundi dieto bobo batini ni batina vimba kadi lumbe na monika kwako katuna kutu batambula muyenge matondo nikiala lisila fumunda ngamona nimnene yenkira mtutu kamase kumatadi kundanga matondo